Hai no hai lam suko joto khapani takotai buguk jongno Tiprasa TV YouTube channel tini 24 Ramchandrghat constituency bai khobjak Rotonpur BC Jomia Kamini Takhok Maharanjan Deborma Asumsa Khiu kubau ngoi osungsa yakari thangkha Emle official lukrok bai koklam salai tongmani jorowa borngnang Ronjit Deborma atumsa koktuma manei Thaijalangnai ni nukhungo thangai paithakni nairungma tei khuluma yaprika Thaijalangnai Maharanjan ni bwsa brimang khorokba nugoi belaikhe khairokjaka borngnang Emle Ronjit Deborma bosaka jodi nukhungni borok gosike khorognoi no porinani poja naharnai kok rikha o nukhungo khaksangma panda khlaina bagai bo subanai Tini bo haino hai 24 Ramchandrghat constituency ni MLA borngnang Ronjit Deborma chubachu khlaika tei bo amsani joto lukrongno kaisa kok gjarkha amsani joto maya gnang lukrongno o nukhungo chuba baidi hinoi bo amsani lukrongno kok gjarkha naitongni choyakari Tiprasa TV